Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala apalaya tanudin mapipia nagu sumanga lukstano nagu pemangnin tanurun pakada niya naktanong agyang ka iya mga panyakit na taufikan tanong niya sa ayang manggalabak tanong agyang kutua ikasusuatian. Sa manainan na ayin niya maganta no sa makampata usayan na gyang kai makapantag sa kagenggenaw manusia ko ganinian rarangitian o tagian kaarnaw manusia sang kutwa rarangitian o tagian ganinian kapaduto sa bantugan ini bantugun o Allah subhanahu wa ta'ala. Tabita na sosirak tanurun o paman na mga mranaw na madakal rakitan wag yung kutua niyan magagenggen aginawan niyan. Madakal rakitan wag yung kutua may tuitubudin na itatanaian akatero o di na ikatatanayan alima. Dinian karon aginawan niyan. Nagina sa man na imbaganta no sa oras, maganta no sa bandingan, kakalo-kalo aginawan niyan. Na insyaallah subhanahu wa ta'ala na mga alay gani, mga alay utag, mga alay rarangit adi makamuntay na maluiran pasin kalabalbatan udi na ubairan mapakada udi na bairan na maran ang kutwa mga ganiran sa iko masa adiran di kapakang gani ka isaw tuwa ibabantug kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang kaiya kang gani na igira ada damaaran o manusia na kasabapan sang kutua kapkeridu o du kataw. Udi na kasabapan sa gyang kutua di kapakapagawat o du kataw. Udi na kasabapan sa gyang kutua di kapakakegoda o du kataw. Udi na kasabapan sang kutua kapkasamok o du kataw. Agi sabab sa gyang kutua ding kakakerna ko ganing ka rarangit ka napapakatulod ra ko to sa kapakapanggalabak ka sa marata o di nakapakaptero ka sa marata malagid o piyamaninta nakabid kadang kamaran aginawang ka o di na tiyanaan ka alimasyon tok ka kadang kamaran aginawang ka o di na tiya piring ka o di nanganinsan ini kidi ang kaon na palayad na nan padsagyang kutwa ding kakakaarna sang kutwa ganing ka rarangit ka. Na ayamat ang benar na sumuslim titwa mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala na igira miya aluyagyang kutua Quran, hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na psang ko pon so mga anggota yan psang ko pon so lakalang ulang wabaray bunyan sangkay alawas ginan itito mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala na padsagyang kutabiyan tugo Allah subhanahu wa ta'ala sifat o miya maratya ang mga oripanian nagyang kutua mga tao ap kagenggeniran sa mga ginawairan sa iko masa akap kerarangitikiran masa akagagenia kiran masa akaolo pikiran langon tanun papakagdam sa gani langon tanun papakagdam sa rangit langon tanun papakagdam sa otag o gaid na siya tanun di makam bida-bida sa gyang kutua anton ang mga day isuan ka sa gyang kutua kap kerarangitir ka ite na aka alima antaw aka ite na aka akatero antaw akap seber kabidin na sa tanong sa manai di makam bida-bida kaso uba so kapakagdam tanong sa gani o tagrarangita na padanan ini reserak tanong wallahu subhanahu wa ta'ala di kapukas di kada ko manusia agyang kutakap kagdaman yan nun igira ay katero wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kuta Quran yan tigin manuto wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin pagura-dura dinyo agyang kutua maap rila makapupuong kukad na niyo nagusok ka surga niyan subhanallah arduha as-samawati wal ard ayak kabelang yan na lagid o kabelang o mga langit na gusto mga lupa uiddat lil muttaqin initigar sang kutua mga tao amyaman ang gila antaw nun ang giyang kai ang mga tao amyaman ang gila
Tigmanon tu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, siran sa mga tao adi inggasto sang kuta masa kapakapipiyaw betadiran nagusagyong kuta masa katatapangirkiran Allah subhanahu wa ta'ala, agusiran sa mga tao wal qadhimin al ghayz, amagagenggeniran aginawairan kumasa akapkerarang itikiran. Masya Allah. Lain yung mana tu akiaban tugar katan o Allah subhanahu wa ta'ala o pa maka magenggentan wagyang kuta maginawa tanong sa ikukap kerarang itir tanong o pa maka marantan wagyang kuta mangararang itanwa di tanong maka terus sa marata di tanong maka ngelbak sa marata kapakai sendit kaun kapakai sa iko orian o kapakambungat ka kapakaprayat ka na maka sendit ka amadakal adi makang gulawlas sa lagi dinan orian o din yan kaarna ko ginawa niyan kada makasabar namiyangitan na yan yung kutwa iningguni niyan iniparangitian na siko oriano kapakatano diyan kapakatano debuto kaonon tano ta syaitan na di makasendito inwa kanariyo to manggulo laki aki oto inwa kanariyo to misinda siya aki oto inwa kanari katana ya lima siya aki oto na di ka di makasendito kapadanan sa mga sugan o syaitan agyang kanan kiliyo na kasi ikurarangit ka, ganing ka, sa iku lagi deka Muslim, sa iku lagi deka mapaparati ang ku Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, na pananggil ang tanwanan. Ayaw to asabab, akya bantugon wallahu subhanahu wa ta'ala, sa iku masa akya genggenang ka kung ginawang ka, ayaw to asabab akya bantugon wallahu subhanahu wa ta'ala, na kagyuto din ikya pagsang ka kubaya aginawang ka. Hagiang ko to akap kerang itir ka akap upama nakakapagulupir ka apa ka sonto-sonto ka din apa ka sinta-sinta ka din makaptero ka din sa marata na baya oto aginawa araraksan naguuunutan ang kutwa syaitan na andedin ikapagsangka sang kutwa baya aginawang ka na miya pagaskapan so syaitan miya pakada panaskapan so syaitan. Masya Allah. Ino sa tanong na po naman namaran tanong igiraad na ikararangit tanong na mamimikiran tanong okay. Anto na imaprisultay niya upang makamarangit ako anto na imaprisultay niya upang makambungot ako anto na imaprisultay niya upang makatero ako sa marata ay kasakit na ginawa niya anto na imaprisultay niya upang makanggalabak ako sa marata langon tanong na kagatan upang makatero sagyong ko to mas akap kararangit ako na ayak kagagadamataw na supenggelabkan tanah kegata. Oy, supenggelabkan tanah kegata, supteron tanah kegata. Ugaid na pamimikiran nga anton onin mga di maprisulta ni. Naliyo pa sa gyang ko to maprisulta niyan na mapapadala maro gyang ko to balas inibantu gerkaw Allah subhanahu wa ta'ala ap kasabapan paduto ap kasabapan sang ko to kapakasul ka sang ko ta surga wallah subhanahu wa ta'ala. Bilangan o mga tao amyaman ng gila maalakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakataru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin man ito laysa shadidu bis-sur'ah inama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Kana ba ayat tigin na mawaraw o di na titua tigas na bagyang ko to makaisami korot na mimbaloya tapong di ayaman to na kana ba mawaraw na batigan ando ni ka pakagdamya sa rarangit gani o tag kay no tagan ka o di nagian yar ka na sionto ka niyan mambuti palakan yan tiya piring ganiyan diuda ganiyan anto nasan ini pamaninta kaniyan kada bagyo tito marangita papakailitan no sa mga rarangita mga tao aya ka tatari mata no na mga rarangit siran kaagi kilitan no siran di siran di imbungut di siran di inggegani di siran di inggegeba di siran di manontok sa subhanallah na kana bagyo tu titu marang ita ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bagyo tu titu marang ita oy ayat titu marang ita nagyang koto tao alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab magagenggenian so ginawa niya sa ikumasa adin yan di kaprang ita sa giyang koto akap kerang ita ron kakayawan aposo yan pendidi arugo yan na magagenggenian ang kuto ararangitian. Away. Dinian mapetero so petero niyan. Agu di penggelabak sa penggelabak niyan ararad ang kuto ararangitian kakagisabab sang kuta kagagenggenan niyan nun. Kaaarnan niyan nun. Masya Allah.
naginan ititua marangita mawaraw ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gina ititua tigas yang utama gagenggen na ginawa niyan o bagian ka ap kailan ka maito bu na ini tapalaki ang kutaw na ini sinda yang kutaw na ini sontok yang kutaw na pimbusan yang kutaw. Kenapa nanti itu mga rarangita mga tao? O bagian ka na di pesong sebenar, di maguala sebenar, di indidangin sebenar. Kenapa gina ni mga rarangita mga tao? Ayat itu mga rarangita mga tao na giyang kuta magagengganian aginawa niyan. Away. Pernah betano siraman ke betui sa talaw. Naki, api ka kaya betui sa talaw. Ay importante na subalas ama kapupong ko Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kuto ipipikir na ka. So kabubaluin ka Muslim na giyang ipipikir na ka. Oy, kami bud na isenarya talaw siya kaya dad na Peter o yan, dad na pinggal bagyan. Api ka ra nagipiyam betui sa talaw. Ay importante na katawan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay sabab adang ka kanggal ka sangkutwa gani magagdam ka na sabab sangkutwa arap-arap ka nagusaso at ka ku Allah subhanahu wa ta'ala sa kalokalo na mampadgas hagyang kutwa mga tao abyan tugian amya padsi ko mga tao amasanggilaan apiya ka suldo Allah subhanahu wa ta'ala si isa surga iyan masyaallah ino saktano na nalalay yung tanong tatadaman agyang ka iya kagenggena sa ginawa na isay niya mga pipi asifat o titua mga mama, titua mapaparati ang kasaya ni kekalilid sa ikaw mga mama. Kailangan na magagengganyan ang ginawa niyan. Igira ki amiyagdam ka. Igira amiyagdam ka, kerangitan ka na pag-istighfar ka. Mga padaya sa bulong yan. Igira amiyagdam ka, kerangitan ka na pamamugo ka sa syaitan. Kagyuto ibserbakan o syaitan. Agyan ko takap kerangitir ka na. Di ka niyan di ipangatong-tongon. Natero ang gadin sulagi daya, na galab ka nga sulagi daya, na giyeso ang ka. Pamamugo ka sa syaitan na upama ka tumitindig ka na untod ka na upama ka muuntod ka sangkot kap kerangitir ka na iga ka sandeng ka kataya sumasandeng tano lagi din na upama na upama ka lagi duto sumasandeng ka din na iga ka paman na odi din kada na pangabedas ka na sembayang asa dura ka atas sunata naway kaya insyaallah subhanahu wa ta'ala na maparuling ka agyang kuto ang mga balasiyan na anto na ikakwatan si aguna o pa makasaktan na masifat tanwaya masyaallah o pa makasaktan na masifat tanwaya kay sa masay man to na miyak kay ito makasisifat saya so tito niyan na may to makasisifat traktano si asaktan ron ayamanan niyan na makamamasa ko betad tano si samarawi bata dilaburo sa marawi may ito budin na ini papawala o man isa o may ito budin ni tanayan na lima may ito budin ni timbak yanon ini buno yanon Anton ono na Anton ikakwatan no si aguna upama kamaranta no si aginwatan no. Baga na iron na kebaloy ka amisa sasway ko mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala. Mibibida ko mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala. No sa ka amala maratabata mala gani amala otag na upama ka masifat kay ni kamasalin ka ginawang ka masyaallah. Marana ka agyang ko takap kerangitir ka di ka makatirop sa marata di ka makanggelebag sa marata sangkot mas akap kerangitir ka na insyaallah na pedga sa agyang ko ta bantugan abyan tug Allah subhanahu wa ta'ala. Masyaallah. Kana bayar kami antog si ka. Langon ano na langon sa kanap kebubayan ka kapmentugar kay ka. Korek ka. Oy, kaso mga lawas kanap kebubayan ka agyang utakap kengang kakinan sa kebubayaran ka. Kena bayar ka matagmiantog siya maka. Kena bayar ka matagmiantog so president. Kena bayar ka matagmiantog so miantog so king. Ay din amiantog ka na so Allah subhanahu wa ta'ala amiyang din. Subhanallah. Nas kanyan miantog ka. Bigyan kanyan sa bantugan sang kutamas akyar nang ka kya genggenang ka kurarangit ka gening ka. Na mibibida ka upama ka masifat kay ni agyang kutamaran na ka surarangit ka gening ka. Malagid antao ka personal o di na si isa social media kamada kala di na siya karena ganin yan may ito bud na kagdaman yan o sa ganin yan makailay sa komenta di mapia na mata magadengari palayang was lamang busa lagi dai na misinta mipawala siran Antoni kaya pa sa danun da Antoni kaya nun da uman isa ini kagudian so pagrinian ang muslim away. Nah, makailay man sa posta lagi daya na dan yang man mar na ginawa niyan na miyang post miyang komen sa ayamanan niyan na ayam ya katulog sang kota kapeng postian udi na kapeng umintian ang kota kagaganyan kaolo paun.
kailangan na magaganggan tano ginawa tano mapikir tano o anton onon ime resulta agyan ko to kagaganyarak tano gyan ko ta kapagulup tano gyan ko ta kaprangit tano anton ay mapresulta niyan naliyap sa gyan ko ta mapresulta niyan na gyan ko to balas ay titigar kaw Allah subhanahu wa ta'ala sumong tano sa gyan ko to mga guna akakwatanos ha makaliw sa gyan ko ta kisa sasoy nga kibibida ka kung mangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala makasisifat sa gyan kay asifat masya Allah na padsagyan ko to ang mga kekuatan ron aguna nagyan ko to i'tidalul jannati lahu bija'li sahibihi mu'addan wa muhayyian lil jannah subhanallah ititigar ka agyan ko to surga ha saka magaganggan na kaaginawang ka maaar na kaaginawang ka sang ko to kapkarangitir ka kagaganyar ka kaolopar ka na insya Allah subhanahu wa ta'ala na padsagyan ko to abalas akakwang ka nagyang ko to mititigar ka din ang ko to surga ka masya Allah na so okay so surga ka na oman din nagawiin na di magumarg kaumanan ang ko to kata idiyan kapya niyan masya Allah eno so isa ko mga salaf na inisaan anto na onon itaman akataid o surga kapya o surga masya Allah natigyan man ito o pamabuka ini idin wallahu subhanahu wa ta'ala kumalakal maut amaw matano niyan sang kuto mas akakailayatan ko surga tano na andedin ikailayatan ko surga tano na ipatay tano to subhanallah sa aya sabab akapatayin ka sa kaamya kailay sang kuto surga na sabab sang kuto kapiyanian nagung kuto kataidian nagugyong kuto kaya baya-baya ka na kaya sunur ka masya Allah gitu ipitit taman na kapya surga pa surga ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala masya Allah ay dairon upama ka makasurga kanu makasurga tanulangon amin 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 ya Allah ha aditano mapumagitong ditano o pamana ditano kay imagine agyan ko to kata idiyan kapian yan sang kaya kasisitan sa dunia na ayat tetarun Rasulullah SAW na di praot na kira-kira pamikiran imagination agyan ko to matatawusan ko to surga laysa fil dunya shay'un wala fil jannati shay'un illa al asma' gyan ko to pangaaloy ang mga balas ang matatago sa surga adan ang mga prutason, adan ang mga turuganon, adan ang mga lawasaygon. Nasaktan sa imang sa dunya na adan ang mga prutason, adan ang mga lawasaygon, adan ang mga turuganon. O gaid na ayabu aplagidaniran, so prutas saya, so panganangkan saya, so panganangkan sa surga, ibarat yan na giyang ko to prutas, na adna prutas saya, na adna mo prutas sa surga, na ayabu aplagidaniran, na giyang ko to ngaran yan. Subuso ngaran yan a prutas. O gaid na subuntal yan, aguso taamian, na didin no pa maparautan akira-kira, di parautan a imagination, sabab sa giyang ko to kapian yan, nagukatay diyan. Masya Allah. Paninta ko Allah subhanahu wa ta'ala amapad tanong sa gyan kaya mga tao apkar niyan ang kuto aganin yan o tagyan rarangit yan malagi dan tawa ka sa personal o di na sa social media ang madakala sa social media na din yan kar na ginawan yan makipawala mang post salakaw nung pamagyan ko to kailangan na masimbag apsimbag na ka ang kuto ayamanan yan na lagi do bida kailangan na masimbag na simbagan ka okay nagyang ko ta makipawala ka o pamana subhanallah gani din ading ka di ikapaka tero na diyo tumapiaw-lawla okay kakapakay adik ka di makasandit sa giyong kutwa oryan o din kundi kang galabaka katerwa na ikadu na giyong kutwa kala iyan ibalas mala ibalas ang mapapadalam saya aya katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina ma min jar'atin a'zamu ajran 'inda Allah daat tigin giyang ka ashay inar na ka ashay amal ibalas iko Allah subhanahu wa ta'ala ibarat na inaran na kaaginawang ka sa iko bay aginawang ka o di na sa iko kapaka ibarat yan na anto na mga di mapya ibarat yan miyaran na kaaginawang ka sa iko bay aginawang ka ibarat na giyang kutwa kapaka sinang ka o di nanganisan kapaka paginom ka sa pakaberg o pamaka miyaran na karo bay aginawang ka na mas adna balas karo ugaid na mas malakad ni balas iko mas aya inar na ka
aya giang gena ka na giang kutwa rarangit ka giang kutwa ganing ka giang kutwa kaolo perka masyaallah na mas malad nutoy balas min jar'ati ghaidin qadamaha 'abdun ibtigha'a wajhillah subhanallah upama giang kutwa kya genang ka ko ginawang ka aya kya genang kaon na sabab sa giang kutwa suataka ko Allah nagu arap-arap ka sang kutwa balas ang mapapadalamon na insyaallah na isa ka ang mga ala ibalas akaparulis sa arungan amawri masyaallah. Ikatlo panagkakwatan si aguna naging kutwa khudu'ul adu wa ta'dhimuhu lilladhi yaqdhamu ghaydahu subhanallah. Ilan yung man ito yung kutwa igira asuriduin ka udi na susupa ka udi na so ding kami susu atas so mi pepantag ka na inolopang kaon na miagenggen ka ginawang ka miaran ka ginawang ka kadang ka da ka makatero da ka makatana salima na gyutud ni kaya pakadapan na siyan mambu gyutud ni kaya pakadapan na siyan agyang ko tadang kaon ka sembaga dangon ka pakatan ni salima oy gyutud ni kaya pakadapan na siyan agyang mo talagi dito na kebantug kaniyang pan mabubantug kaniyang pan ha naman agyang ko to Qataru Ibn Abbas sa iku qataru Allah subhanahu wa ta'ala ini tafsirin haging ko qataru Allah subhanahu wa ta'ala idfa' billati hiya ahsan ayatan parangan haging ko to mapia sa iku mipupantag kana ayatan parangan haging ko to mapia natigin as-sabru 'inda al-ghadab gina natigin ayatan parangan ng ko to mapia na gina natigin so kapakasabar ka sa iku masa akap kararangitir ka wal afu 'inda al-isa'a naguso kapakarila ka sa iku mirataratar ka ana mga tao dir ka di maratarata oge na priling kasiran malagid antaw akam ya mangnisiran sarila antaw kada siran pamangnis sarila narilaan ka kirano to kapaduno to fa idza fa'alu azzamahum aduwuhum na amay kagyuting gulaw la anaka agyang ko ta miagenggen ka so rarangit ka miagenggen ka agyang ko ta rarangit ka naguri nila anaka si fulan amyaribat azzamahum aduwuhum na dikad bebantu-bantugan agyang ko ta mi pepantag ka ibarat yan kaya rangitan na kan saka o di na pimamaratan ako nga narinila ang kuska na pagkagiraw ka masyaallah si ustad lagi dai giya masyaallah kagi ustad rinila na ako nga sa lagi dai lagi duto pa mga ibarat yan na ikapat padpan akakwatan ron aguna dalalatu qahril ghadab bihi ala shiddatin nafi'ah giyong ko tami alwitan o kagi hadith giyong ko to laysa shadidu bis sur'a na dalalatu qahril ghadab bihi ala shiddatin nafi'ah o pamana nanauto giyong ko ta kaya genggenang ka sa ginawang kanan nanauto sa masyaallah maaarna ka ang kutwa rarangit ka ganing ka ulo pa ka na andid ni karnang kaon andid ni kagenggenang kaon na insyaallah subhanahu wa ta'ala na saka ititu mawaraw saka ititu atigas gina na kay so di sa di imbubantay mga mama gina ni titu kailangan na kapamraktisan tanoy ando manay kapkar na tanos ang kutwa mga rarangitan o mga utagtan o mga ganitan nagusir ka no pa na mga bubay kalangon raktan o manunumpang share ka no pa na mga bubay bata dilaburong sa masayman to masayatan o man to na subhanallah tabita na miya kada kalagyan ko to arokdutan aya sabab akya mbeloy niyan arokdutan na kagiyagiyong ko to dinian kakar na sa ganinian dinian kakar na ko rarangitian dinian kakar na sa giyong ko to akaolo piron na badan diimbaloy arokdutan di kita no sebut niya basa arokdutan na ya okay na arokdutan nagyong ko to mapasangi ka paki bunu mapasangi ka paki bubunu nagyuti to sa arokdutan mapasangi ka paki kakanga upang makasi ko mga bai pad pinagakwatan sa aguna nagyong ko to at-taghallubu ala syaitan masyaallah mapapagsaka agyang ko to syaitan ka masyaallah langon tano kebayan magesang ko to syaitan langon tano kebayan magesang ko to syaitan tano okay na padsakap pagsang ka ko syaitan ka nagyong utak kagenggenang ka kurarangit ka
kang gengenang aku rarang itu ka. Badpan kekuatan usia guna yu'inu ala tarqil ghadab na pepakaugupaya sa upamana pepakaugupaya sa kada agyang kuta lalayon tanu di ka perangit basta ama praktis ka ginawang ka matraining ka ginawang ka sa agyang kuta istiding ka din maaran so rarangit ka ganing ka na insyaallah subhanahu wa taala na pepakaugup panaya sa kakada agyang kuta rarangit lalayon kararangiti sang kuto puso ka. Kami pa magusi tanong sa mga deso rarangita. Sukap kararangita. Why, miya pa magusi tanong sa sukarangita. Adi mga pipi asifat yung kuto marangita. Ha? Salakaw, bida sumarangita ko sumawaraw. Na. Ikapito na sababun fi daf'il isaati bil ihsan wal makruh bil ma'ruf wal qahri bil lutf. Padiyan pa naging yu'inu ala tarqil sababun fi daf'il isaati bil ihsan. Igir agyuto sifat ka agyong kuta magagenggen ka ginawang ka maaran ka ginawang ka sang kuta kapakaprengit ka na peduto buntalian sading ka di ikapyo pe ekotaw amya kaselar ka o di na si ekotaw ami pepantag ka si ekotaw ap kararangitan ka igira kararangitan ka sutaw napid sa gyong kuta mapi aki pepantag na kaon mapi ading kon di kindulunaan nagyong kuta kagenggen ka ko rarangit ka, masyaallah. Na diam pananan. Na. Saka kebaya sangkot kagaganda ka sa ginawang ka kalangon tanong sa manaya di mamraktis sa giyang kaya pangaaloy tanong siya pamraktis ang tanong andi man ay kagaganda tanong kung mararangit tanong siya ko masakap kararangit dir tanong nakatiis sa mga ukit-ukit yan maran ka ang koto ginawang ka sa ikukap kararangit dir ka di ka makatero sa marata di ka makanggalabag sa marata pag ganyan ukit yan na ay arif al mar'u al ajra al mutarattab ala qadmi al ghayz wal afu anil mukhtiin o pa man nakatukawa naka asaka manusia o di makanal ka so balas ang mapapadalam saya andin ni kakanalang ka sangkuta balas ang mapapadalam saya na insyaallah subhanahu wa ta'ala na di ka din makaprangit o pa man mapipigir ka di ko merangit ka insyaallah na giyan ka iya di kan kapakaprangit di kan kakitan ang sang kaerarangit ka na aya balas ka na sa surga insyaallah subhanahu wa ta'ala nagira ka to ko nakagyutoy balas ya masyaallah apa duto sa kapakasurga ka o kito kita kapakasurga ka nanapkar na kaagyong kuto rarangit ka si kumas akap kararangit ka padiyan panagyang kuto ay yurabbi al mu'minu nafsahu ala si'ati as-sadr matraining ka aginawang ka sa gyang kuto kabagay sa lugar mabubagay ka a lugar okay mabubagay ka a lugar si iko may tumala shay o pa man na gyang kuto di patutakwan lagi diyan upama nagyong kutwa katabur o di nakalain ibarat na adna purpisan kalangon tanong sama na niya mabubaya sa purpis antay tao di mabubaya sa purpis na adna purpisan na nagyong kutwa masa si'atus sadr ay maana si'atus sadr nagyong kutwa kabubagay nga lugar ibarat yan na mauna ka sa lain mauna ka sa gyong kutwa kalalain na ka pamagay sa purpis, pamagay sa pirak, lumalay nga no sa mano to. Na adna miyang pisar ka sa kataw, adna miyang pisar ka sa giyang una ka sa kataw. Akataw nakakanaban niya na yalain. Na bagay ka sa lugar. Para dead na muskila, para dead na samok. Para dead samok na bagay ka sa lugar. Nya pasad ro, masyaallah. Nagyong ko to agyo to kapambagay nga sa lugar na padpano to okit-okit kapkagenggenang ka kurarangit ka si kumasa akap kararangitir ka. Padiyan panagyang ko to الحياء من التلبس بأخطاء المخطئ مقابلته فيما يفعل قال بعض الحكماء احتمال السفيه خير من التحلي بصورته والإخضاع عن الجاهل خير من مشاكلته سبحان الله سبحان الله yung kuta ikay aka الحياء من التلبس بأخطاء المخطئ ikay aka kailangan na ikay aka agyang kuta mapambetad umyaribat ibarat yan na miyaribat ka sa agyang kuta karibat ka na kararangitan ako okay na para di tamadu sa agyang kuta karibatan ka na di ko bitero sa marata di ko panggalabak sa marata di kantan ang salima
kapara mapapasad oy ka opo na ko tero sa marata kasabab sa gyung ko takya tero ka sa marata na opo na ko tero sa marata na batadin miya ka palagi da pala yung mga rarata di ka di tero sa marata di ako di tero sa marata minggal ba ka sa marata minggal ba ko sa marata na di katawan o mga tao o antao nun ititurak ta amarata kadiran mapakapsenggaya kabata din misinambunga sa mga rata bata din misinambaga sa mga rata ini pamaninta ako nga na ini pamaninta ka sa kamambuna muskila jiddan dan ka magaganso ginawang ka ha na di katawan o mga tao o antar kano'y marata di ran mapakapsenggaya ka di sa kanya di mamaninta di ka mamudi mamaninta malagi di kano di mamaninta ha na gitu pedutus sa guna niyan ayamanan niyan na kapenanggilan na kau baya din ka di masifat na giyong kuta sifat na giyong kuta mariribat oy ino giyong kuta wal ikhda'u 'anil jahili khairum min musyakalatihi na giyong kuta katalikudin ka ko makipawala pawala na mas mapiyaw to yung uta katalikudin ko na kapalaguin ko na katawan agad na pawala comment sa gingan na Facebook ka katawan na magipawala na tumatali ko din ka din prepalay din ka din kuminti mambu kapakala na pakatas subitiara ha na mas mapiagyong ko to katali ko din kaun adi sa gyong ko ta kari palayin ko na mamuna pawala kanu sebenar igirasakan na subhanallah aya sa pigira akap kadilit o mga comments isa pizza kan nagira na mipawala na misumbata siran nagagawa kan rakano to gito kaya dilita ko sang ko to mga kommentyo na amip mga zero man na may nag-akap man na mipawala ka no roof man na duka no na pagbanugos ka no siya ang ano mapa an nakaganagiging kaya kapapawala an maluma ka kapaging kaya kapapawala okay dingga siran din lagi daging utapos takan na uwad na kailay niyo apang post sa buntalakan akakapsyonan niya sa mga rarata di ka noron masusuat na o inulupang ka noron na sebar ka no okay o inutagang ka noron na sebar ka no di niyo siran panguminti di niyo siran di ako niyon pagtanggulin sa ko comment kamatag kan ro makapapawala okay nakatesa kan oy pagkagdam ta sa rarangit gani o tag okay na mas mapiagyang ko to kapakalambes ang kaon kaan mapapasad di ba na nalagi danan padiyan panagyang ko to ta'widun nafs wa tadribiha ala khuluqis sabr gimya kalala papakabagir ka aguna gyang ka iya upaman na kailangan na matraining tanwa mga ginawa tanong sangkot kasebar andun ni ka training tanong ko mga ginawa tanong sangkot kasebar maito mala abseberan na insyaallah subhanahu wa ta'ala na isa panan amiyak kalala kibulong tanu sangkot mga rarangit tanu mga otag tanu sa di tanu makaprangit di tanu makanggeni aging kana nakasebar ay na mapyan aging kuta kapakalambes hangaon okay na ino ka ubas so pagaring ka akirarangitan kaniyan na babu makatengga-tenggo so betad na insyaallah subhanahu wa ta'ala na makapamimikiran mo nakaliwa na gambu na para mi tataro sa gyung utadinyo di ka pagariya para di mi tataro sa gyung utadinyo di kang ginawa na sa gyung uto kakaliwan ya giron insyaallah subhanahu wa ta'ala na kaayos kanubu adi sa mirang itiman to na mirang itkama mo na misi nembaga kano na mi pawala kano na mi buno kano na mi sunduka kano na mi kakang kano na kapakaya taman din sa kapatay na di kano din makaprelay sabab sa gyung utakyas mbagangot nalangon kano di makasendita nadami tagumpiar kano naguda miya kataban rakano enunta na subuso syaitan imiya kataban rakano balasang kano ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal amapiyah na apiyah si tanu bukya tagu isa diyang ka agyang ka abandingan tanu pangninta ad na miya kwa tanu ron amay tuan daawan guna share niwaya kung mga tunganay tanu mga lulot tanu mga ginawa itano mga pagaritano ay mala na si kung mga luksitano kaan siya ron mapupakanggay aguna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.